Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-temanku semua, balik lagi di channel Bang Pram Lumitu. Oke guys, pada kesempatan kali ini saya mau sharing-sharing santai di lokasi kandang ternak saya. Nah, jadi ayam jago saya ini terkena penyakit ngorok guys. Beberapa hari ini dia tuh diem aja ya, nggak mau berkokok sama sekali guys. Jadi dia tuh diem aja kayak batuk-batuk, terus nggak nyaman lah intinya tenggorokannya itu. Jadi penyakit ngorok ini disebabkan oleh bakteri guys sebenarnya guys, dan juga ini bisa menular ya melalui udara tuh guys. Jadi saya akan mencoba memberikannya bahan yang merupakan bahan alami ya, bahan dapur untuk ayam ngorok ini guys. Jadi ikuti terus Bang Pram Lumintu. Jangan lupa subscribe channel ini untuk lebih berkembang lagi. Oke, langkah pertama yang saya lakukan di sini adalah membersihkan tenggorokannya guys dengan menggunakan bulu ayam. Nah, ini saya skip aja biar nggak kena pelanggarannya. Jadi dalam tenggorokannya itu ada lendir-lendir yang mengganggu sistem pernafasannya. Setelah itu kalian ambil bawang putih guys. Nah, bawang putih ini sangat baik untuk mengatasi ayam yang ngorok guys ya. Di dalam bawang putih ini mengandung serat, protein, mangan, vitamin C, selenium, kalsium, dan antioksida guys. Makanya kita gunakan bawang putih ini. Caranya mudah banget, cukup ambil 1 siung bawang putih, lalu digeprek-geprek guys, dan langsung kasih ke ayamnya. Kebetulan ayam saya ini suka dan doyan banget dengan bawang putih guys. Kalau ayam kalian nggak doyan ya dilolokan saja, seperti biasa ngasih jamu pakai ayam pada umumnya. Tuh lah banget guys, alhamdulillah ya. Jadi cara ini saya lakukan waktu itu kurang lebih 4 hari guys. Ayam sudah mulai giras lagi, udah sehat, udah nggak loyo lagi, dan alhamdulillah sekarang udah mulai berkokok lagi seperti biasa. Nah, yang tak kalah penting, air minumnya ini saya kasih garam guys. Saya rasa garam ini mampu mengatasi sakit tenggorokan ya, kayak batuk-batuk kayak gitu. Kalau orang batuk kan biasanya kasih garam tuh bisa guys, jadi bisa meredakan si garam ini guys. Kasih secukupnya, terus kasih air, terus taruh di kandang biar diminum sendiri, kayak gitu aja guys. Selama perawatan ayam saya box guys, soalnya tadinya ayam ini udah saya liarkan guys. Wah, udah nggak keurus lah ayam ini. Saya tinggal merantau, diliarkan, dikasih makan seadanya wis. Jadinya ya umbar-umbaran ya, wajar aja kalau kayak gini. Soalnya ayam dari kecil dikurung, tiba-tiba dia diliarkan kan pasti ada kagetnya guys. Buat teman-teman sehobi semuanya yang tahu atau ada cara lain untuk mengatasi ayam ngorok yang ampuh, yang manjur, pakai yang alami-alami, silakan komentar di bawah guys. Sharing-sharing guys ya. Ini saya tidak bermaksud menggurui, tapi saya sharing apa yang saya lakukan. Jadi ketika ini berhasil ya saya bilang berhasil, kalau enggak ya saya bilang enggak. Kalau ini alhamdulillah ayam saya udah mulai berkokok guys. Jadi saya rasa tips ini lumayan manjur ya. Setelah 4 hari ayam saya udah berkokok kembali. Jadi yang hari pertama itu pagi sore guys saya kasih bawangnya itu. Pokoknya saya bersihin dulu tenggorokannya, saya kasih bawang. Sorenya juga bersihin dulu tenggorokannya, langsung kasih bawang, kayak gitu. Untuk selanjutnya saya kasih cuman sekali-sekali itu yang hari selanjutnya. Nah, untuk yang sudah lama mengikuti channel ini pasti kalian kenal dengan ayam ini guys. Nggak usah saya sebutin, yang nontonin channel ini pasti tahu lah. Ini ayamnya udah segini, yang waktu itu ya. Sehat alhamdulillah ayamnya, masih di box, masih makan campuran fur.
Widu seperti pajaknya guys. Alhamdulillah mirip banget ini. Mungkin babonnya babon cetak waktu itu. Ini ayam Bangkok pertama saya guys, klasik ya, babon klasik. Dapat dari tetangga waktu itu, malam-malam hujan-hujan saya ambil sama bapak saya guys. Oke, terima kasih guys sudah nonton video ini sampai akhir. Semoga tips ini bermanfaat. See you next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.